2,5 kuupmeetrine mahuti tuli välja kaevetööde käigus, millega valmistati Estonia puiestee 19 Tatari 1 krunti ette arheoloogilisteks uuringuteks. Tankla koht on plaanid säilinud Muinsuskaitseameti arhiivis ja see tankla ehitati 1930. aastal. Siin krundil ta tegutses kuni isegi peale sõjaaegsete aegadeni veel. Ja mis seisus see mahuti oli siis? Mahuti on täiesti korralik, et mahuti oli täis bensiinisegust vett, see pumbati välja, mahuti pidas. Viimati asus Estonia puiest 19 äärsel krundil veel lillepood. Arheoloogilised kaevamised aga toimuvad krundil kinnistu omaniku Kaave ärikinnisvara ettevõtte tellimisel, kelle plaan on rajada Tatari tänava nurgal asuva hoonestuse asemel uus büroohoone. Sellega seoses lähevad lammutamisele ka vanad 19. sajandi teises pooles ehitatud majad Tatari tänava alguses. Hetkel on detailplaneering linnas kooskõlastamisringil, seni jätkuvad kinnistul varasemate kihtide arheoloogilised uuringud.